Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрлӗ регионти чӑваш ачисем тӑван халӑх культурине, йӑли-йӗркине ӑша хываҫҫӗ. Ананьевсен пысӑк ҫемйине Мускавра чыслӗҫ. Вӗсем ҫӗршыври чи ҫирӗп ҫемьесен йышӗнче мала тухнӑ. Атӑлҫи театрӗсем фестивалӗн регионти ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Вӗсен спектаклӗсене пирӗн эфирта курма май пулӗ. Ҫемье халӑхӑн тата патшалӑхӑн тӗрекӗ. Чӑвашсен хушшинче ҫемье халалӗсем яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫак тупрана упрӑр, тенӗ аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев. Ҫирӗп ҫемьере ҫеҫ телейлӗ ӑру ҫитӗнет. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Раҫҫей шайӗнчи конкурсра нумай ачаллӑ ҫемье номинацире ҫӗнтернӗ ултӑ ачаллӑ Ананьевсем патӗнче манӑн ӗҫтешсем хӑнара пулчӗҫ. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан Ананьевсем 24 ҫул каялла паллашнӑ. Спорт туслаштарнӑ вӗсене. Бокс енӗпе тӗрлӗ шайри ӑмӑртусене хутшӑнса пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ Анатолий Анатольевич ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ Марина Станиславовнӑна тӳрех куҫ хывнӑ. Пӗрле ӑмӑртусене хатӗрленнӗ, пӗр-пӗрне хавхалантарса малаллах талпӑннӑ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемшӗн чунтан хӗпӗртенӗ. Вӑхӑта сая ярас темен ҫамрӑксем 2001 ҫулта пӗр тӗвве чӑмӑртаннӑ. Кӑштахран Татьяна, каярахпа Иван, Давид, Савва, Антонина тата Лука ҫуралнӑ. Иккӗшӗ те ача пахчинче тӑрӑшаҫҫӗ. Марина кӗҫӗн воспитатель, Анатолий физкультура инструкторӗ. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме хӑнӑхнӑ мӑшӑр. Паян та вӗсем стадионта. Ашшӗ ывӑлӗсене хапхана мечӗк тапса кӗртме хӑнӑхтарать. Левая ножка. Отлично. Закончили. Ананьевсен ҫемье девизӗ те пур. Пӗри пуриншӗн, пурте пӗриншӗн тӑраҫҫӗ вӗсем. Пӗр-пӗрне пулӑшса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшни сая кайман. Тӗпренчӗкӗсем вӗренӳре ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ предметпа олимпиадӑсене хутшӑнаҫҫӗ. Спортпа та туслӑ. Пурте футболла выляҫҫӗ. Сӑмахран, ҫулталӑк ҫурӑри Луккан пӗрремӗш сӑмахӗ «мам», ашшӗне ҫапла чӗнет вӑл. Иккӗмӗшӗ гол пулнӑ. Вӗсене кура хӗрсем те ӑмӑртса чупаҫҫӗ. Пушансанах вара амӑшне пулӑшма васкаҫҫӗ. Вкусняшки у нас здесь, да? Где папина? Ананьевсем пур енлӗн пултаруллӑ. Ӳкерме те, вулама та, алӑ ӗҫӗпе аппаланма та юратаҫҫӗ. Ачана тӗрӗс воспитани парасси ашшӗ-амӑшӗшӗн чи сӑваплӑ ӗҫ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫӗр ҫинче пурӑннӑ чухне пурне те ырӑ ӗҫ кӑна пурнӑҫлама сӗнеҫҫӗ. Вара пурнӑҫ хӑех йӗркеленсе пырӗ. Ҫемье ҫийӗн телей кайӑкӗ вӗҫсе ҫӳрӗ. Эпӗ питӗ телейлӗ ҫын, мӗншӗн тесе ман ултӑ ача, ман пуянлӑх вӗсенче. Ананьевсен кил-ҫуртӗнче яланах тирпей-илем хуҫаланать. Кашни япала хӑй вырӑнӗнче. Хӗрсем кил-ҫурт тасатма, япала ҫума, апат пӗҫерме пулӑшаҫҫӗ пулсан, арҫын ачасем пахчара ытларах вӑй хураҫҫӗ. Пысӑк ӗҫсене вара пурте пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Мӑшӑр килӗштерни, пӗр-пӗрне ҫур сӑмахранах ӑнланни пӗрре курсах палӑрать. Хӑйсен кил-ҫуртне ачисемшӗн чи хӑтлӑ та ӑшӑ вырӑна ҫавӑрнӑ. Унта сасӑ хӑпартса калаҫни илтӗнмест. Пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫемье уявӗсене пӗрле хатӗрленеҫҫӗ. Тепӗр ырӑ йӑла пур ҫак ҫемьере. Несӗлсен йӑлине ӑруран ӑрӑва куҫараҫҫӗ. 1720-мӗш ҫултанпа йӑх тымарне сакӑр сыпӑк таран тӗпчесе пӗлнӗ. Лайӑх улмуҫҫи тутлӑ ҫимӗҫ ҫитӗнтерет тени тӗрӗсех. Ӗҫчен, пултаруллӑ ҫемьере пархатарлӑ ачасем ӳсеҫҫӗ. Анчах ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма васкамаҫҫӗ Ананьевсем. Ырӑ ӗҫ хӑйӗн ҫимӗҫне панине ӑнланаҫҫӗ пулин те унпа тепӗр 10-20 ҫултан ҫеҫ киленме шутлаҫҫӗ. Кашни кунпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Мускаври Кремль керменӗнче юпа уйӑхӗнче иртекен уява кайма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе ҫитес ҫул 75 ҫул пулать. Республикӑри пур районта та вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑксене йӗркене кӗртеҫҫӗ, ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама тӗрлӗ программӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче палӑка пысӑклатнӑ. Унсӑр пуҫне асӑну вырӑнӗнче пӗчӗк парк уҫнӑ. Енӗш Нӑрваш ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 600 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 350-шӗ каялла таврӑнман. Ял халӑхӗ пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнса 1965-мӗш ҫулта палӑк лартнӑ. Унта вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайманнисен хушамачӗсем ҫырӑннӑ. Анчах ҫулсем иртнӗҫемӗн тӑшмана ҫӗнтернисем те майӗпен пурнӑҫран уйрӑлса каяҫҫӗ. Кӑҫал нимӗҫсен тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнче пӗрре мар пулнӑ Енӗш Нӑрвашри юлашки ветеран ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Вӗсен ячӗсене те асра хӑварас тесе палӑка пысӑклатаҫҫӗ. Тепӗр мрамор плита вырнаҫтараҫҫӗ. Унта валли халӑхран 140 пин тенкӗ пухаҫҫӗ. Кунпа ҫеҫ лӑпланса лармаҫҫӗ енӗшнӑрвашсем. Палӑк патӗнче пӗлтӗр мемориаллӑ комплекс уҫнӑ. 18-мӗш ҫулта хутшӑнтӑмӑр программӑна вырӑнти хӑй тытӑмлӑх инфраструктурисене аталантарас, йӗркелес программӑпа вара 1 400 000-лӗх проект турӑмӑр. Ҫак памятника ӗнтӗ реконструкци тӑвасси, йӗркелесси. Ҫавӑнта хутшӑнса турӑмӑр ҫак ӗҫсене. Подрядчикӗ пулчӗ хамӑр ялах Федоров Евгений Иванович. Кӗске вӑхӑтра, 2 уйӑх хушшинче, наверное, туса пӗтертӗмӗр ҫак пӗтӗм ӗҫсене. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, кунта кӗрлӗ ҫурлӑ шыв тӑнӑ. Район республика хыснисенчен уйӑрнӑ укҫа канавсем алтса пӑрӑх хурса шывне кӑларса яма май панӑ. Палӑк йӗри-тавра карта тытнӑ, хунарсем вырнаҫтарнӑ, йывӑҫ-тӗм, чечек ешерет таврара. Ку мемориаллӑ комплекс кирлӗ ӗнтӗ. Вӑрҫӑра пулнисене асӑнмалли вырӑнта пулмасассӑн мӗнле ӗнтӗ вӑл. Эпир пирӗн асӑнас пулать, астӑвса тӑрас пулать. Вӗсем пирӗншӗн ҫапӑҫнӑ. Малтан ӗнтӗ ку палӑк ҫинче вӑрҫӑра вилнисене ҫеҫ ҫырнӑччӗ. Халь ӗнтӗ ҫӗнетсе ку мемориаллӑ комплекссене вӑрҫӑран килнисене таврӑннӑ хыҫҫӑн пурӑнса, ялта уже пурӑнса вилнисене те ҫырнӑ. Ман асаттен ячӗ те пур, куккисен те, пурин те ячӗсем пур. Вӑрҫӑра пулнисен кунта кӗртсе хӑварнӑ халь ҫӗнӗ комплекссене. Комплекса кӗрсенех палӑкпа юнашар вырнаҫнӑ техника куҫа тӑрӑнать. Зениткӑна Улатӑрти заводра пемелле мар тутарнӑ хыҫҫӑн халӑхран 40 000 тенкӗ пухса вырнаҫтарнӑ. Комплекс малалла та пуянланассине палӑртать Роман Артемьевич. Кӑҫал тата инициатива ҫамрӑксем, ВДВра служить тунӑ ҫамрӑксем те ма калаҫ, ата эпир те ҫак лапамра хамӑр палӑка лартатпӑр те ҫинче. Вӑл хӑйӗнчен представляет эмблема ВДВ, унта парашют, самолет, вот ҫав пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра лартатпӑр халь тӗп ӗҫӗсене туса пӗтернӗ, лартса хумалли кӑна тӑрса юлчӗ ӗнтӗ пирӗн. Пуҫлӑх каланӑ тӑрӑх, ҫӗнтерӗве 75 ҫул пуличчен ытти ҫарсенче хӗсметре тӑнисем те хӑйсен паллисене ку комплексра вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Ҫакна ял халӑхӗ пӗтӗмпех ҫитӗнекен ӑрушӑн йӗркелет. Кунта никама та асран кӑлармаҫҫӗ, нимӗн те манмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Енри Следстви комитечӗ Шупашкарта пурӑнакан Николай Одинцова шырать. 51 ҫулти арҫын ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче килӗнчен тухса кайнӑ та таврӑнман. Ҫухалнӑ ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл 176 сантиметр ҫӳллӗш, ҫутӑ ҫӳҫлӗ, кӑвак куҫлӑ. Ҫак тапхӑрта ӑна курнӑ ҫынсене 66 24 88, 64 24 31 е 02 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи вӑрманти юмах лагерьте «Эткер» смена тӗрлӗ регионти чӑваш ачисене пухрӗ. Этнокультура енӗпе ӗҫлекен ҫуллахи лагерь программи пуян. Паян вӗсем Чӑваш наци музейӗнче экскурсире пулчӗҫ, Шупашкар урамӗсемпе киленчӗҫ. Аякран килнӗ шӑпӑрлансенчен чылайӑшӗ Шупашкар хулинче те пӗрремӗш хут пулса курать. Ҫавӑнпа та вӗсене урамри кашни палӑк, кашни ҫурт интереслӗ. Музейри экспонатсемпе те вӗсем кӑсӑкланса паллашаҫҫӗ. Ҫак лагере тӗрлӗ регионтан ачасем килсе ҫитрӗҫ. 40 ача пирӗн кӑҫал тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсенчен, Пушкӑртран, Тутарстанран, Тӗмен облаҫӗнчен, Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Самар облаҫӗнчен тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем килсе ҫитрӗҫ. Ачасемпе эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче пулатпӑр. Мана ку костюмсем питӗ килӗшеҫ, ман кӑна тӑхӑнса пӑхас килет. Тӑван халӑх аваллӑхӗпе паллашма ӑнтӑлакан, унӑн культурипе кӑсӑкланакан ачасем музейра хӑйсене кӑмӑла каякан экспонатсене тӗплӗн тишкерчӗҫ. Пӗрисем тумтир пӑхрӗҫ пулсан, теприсем вара асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗксем тума та ӳркенмерӗҫ. Эткер лагерь ачасене чӑваш халӑх культурипе ҫывӑхрах паллашма май парать. Чӑваш чӗлхине тӗпченӗ, вӗреннӗ май вара ачасем пӗр-пӗринпе туслашса вӑхӑта хаваслӑ та ирттерме пултараҫҫӗ. Мана питӗ Эткер лагерӗнче килӗшет. Эп кунта пӗрремӗш раз килтӗм. Ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ вожатыйсем, ырӑ кӑмӑллӑ атьсем кунта пуҫтарӑннӑ. Питӗ кӑсӑклӑ уроксем ирттереҫҫӗ. Мана ҫавӑ питӗ килӗшет. Музейра иртнӗ экскурси пысӑк та калӑпӑшлӑ ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Умра тата нумай кӑсӑкли пулӗ. Тӗрлӗ тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем, ҫӗнӗ паллашусем. Аслӑраххисем литература тексчӗсене тишкерме хӑнӑхрӗҫ. Эпир пӗчӗкреххисем ӗнтӗ хамӑр пуплеве тата та якатма тӑрӑшрӑмӑр. Кӑнтӑр апачӗ хыҫҫӑн вара эпир ытларах чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ вӗреневсем ирттертӗмӗр. Кунта, паллах, истори ыйтӑвӗсене пӗр татса пама тӑрӑшрӑмӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ республика ҫинчен каласа пама тӑрӑшрӑмӑр. Тата тӗп вырӑн пирӗн вӗренемре халӑхӑн культури йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Культура тата ӳнер енӗпе пӗлӳ илекен студентсем пӗр-пӗринпе ӑсталӑх енӗпе тупӑшаҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем малти вырӑнсене ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ҫак сӑнӳкерчӗксене Анастасия Прокопьева Раҫҫейре иртекен культура тата ӳнер тӗнчинче професси ӑсталӑхне палӑртакан тупӑшӑва тӑратнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче кӑҫал ҫеҫ вӗренсе тухнӑ хӗр сӑнӳкерчӗксемпе тахҫанах кӑсӑкланать. Ҫавӑнпа та Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн питӗ хӗпӗртет. Малашне вара пике дизайнер пулса ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ҫак кӗске мультанимацие те ӳнер училищинче вӗренсе тухнӑ пултаруллӑ студентка Ольга Михайлова ӳкернӗ. Ӗҫӗ чылай пулнӑ пулин те вӑл та хӑйӗн ӗҫне конкурса тӑратас шухӑша айккине хӑварман. Шанни, ӗҫлени, тӑрӑшни сая кайман пӗрремӗш вырӑн. Малашне те Ольга ҫак ӗҫре хастаррӑн вӑй хурасса шанать, Чӑваш Енре анимаци юхӑмне аталантарма ӗмӗтленет. Екатерина Никитина вара культура училищинче ӑс пухнӑ. Унӑн ача-пӑчан пушӑ вӑхӑтне ирттермелли майсен проектне те конкурса пахалакансем ырланӑ. Хамӑр вылянӑ вӑйӑсене аса илтӗмӗр, Катьӑн ӗҫне кӗртрӗмӗр вӑйӑсене. Ӗҫне вара Мускава ятӑмӑр. Мускавра иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Малалла та ҫак ӗҫре хастар ӗҫлес шухӑшлӑ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫуллахи вӑхӑтра та хӑйӗн вӗрентекенӗпе час-часах канашлама тӑрӑшать. Хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ йӗркелес тӗллевпех малалла пӗлӳ пухать, ытти студентсене хӑйӗн проекчӗпе паллаштарать. Хамӑн шухӑшсемпе пуҫтарӑнса ҫак проекта ҫырас терӗмӗр. Малашне вӑйӑсем кӑсӑклӑ та интереслӗ пулччӑр. Ҫак конкурс культура тата искусство енӗпе диплом илнӗ студентсем хушшинче иртет. Ҫамрӑксем хӑйсен пӗлӳ тата пултарулӑх шайне танлаштарма, ӗҫ сӗнекен патне пысӑк кӑтартупа пыма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев, Валерий Ризюков. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле тепӗр проект пурнӑҫа кӗчӗ. Унпа килӗшӳллӗн чи паллӑ ӳнерҫӗсем Чӑваш Ен тӗп хулине сӑнлаҫҫӗ. Хальхинче сӑрӑ ӑстисем ӳкерме кӑмӑллакансем валли ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Шупашкар Атӑл ҫинчи ахах ятпа ҫурла уйӑхӗн 7-мӗшӗччен тӗп хулара пуҫласа тӗнче шайӗнчи пленэр иртет. Хамӑр тӑрӑхри ӳнерҫӗсем ҫеҫ мар, Узбекистан, Киргизи, Сири, Абхази тата ытти тӑрӑхри чи паллӑ сӑрӑ ӑстисем те унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пленэр вӑхӑтӗнче вӗсем тӗп хуламӑр сӑнӗсемпе ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӳнер шкулӗсенче вӗренекенсемпе студентсем валли ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр кӳлемӗшре ӳкерме кӑмӑллакансем чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Паянхи куна пӑхсассӑн 100 майлӑ художник, наверное, пуҫтарӑнчӗ. Пурте интересленеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ мӗнле ӗҫленине. Ҫавӑнпа вара пирӗн туйӑмсем те урӑхлерех шутлатпӑр. И ҫавна аса илсе вара ҫак юбилей ячӗпе тунӑ пленэра халӑх астуса юлтӑр тетпӗр. Кунашкал тӗлпулу пӗлтӗр те иртнӗ. Ун чухне вӑл Раҫҫей шайӗнче пулнӑ. Халӗ вара пленэра чикӗ леш енчи ӑстасем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи лайӑх ӗҫсене Шупашкара пуҫтарнӑ ӳнерҫӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса юбилей тӗлне хуламӑра парнелесе хӑварма йышӑннӑ. Атӑлҫи театрӗсем фестивалӗн регионти тапхӑрне пӗтӗмлетнӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсен театрӗ тата Шупашкарти 4-мӗш лицей студийӗ республика чысне 14 регион хушшинче хӳтӗлӗ. Пирӗн эфирта вара конкурса хутшӑнакан мӗнпур спектакле курма май пулӗ. Малалла тӗплӗнрех. Студентсен театрӗ конкурса «Ман асатте чие пулнӑ» спектакльне тӑратнӑ. Тӗп героя Итали ачине Танинӑна ун юлташӗ Оттавиано мучи ачалӑхри ырӑ енсене упраса хӑварма вӗрентет. Даже не были гуси куда умнее людей. Не знаю почему. Может, они были очень на нее похожи. Сӑмахпа университетри студентсен театрӗ конкурсра палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Музыка драматургийӗпе хореографи спектаклӗпе Иволга ҫамрӑксен форумӗнчи театрсен фестивалӗнче чи лайӑх режиссура номинацире ҫӗнтернӗ вӗсем. Шӑпа тӗрленчӗкӗсем спектакльте тӑваттӑмӗш лицей ачисем интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫак фестивале театр ҫулталӑкне халалланӑ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта иртет. Кашнинчех чи лайӑх икӗ спектакле суйласа илнӗ ӗнтӗ. Халӗ вӗсене куракансем хаклама пултараҫҫӗ. Пурне те телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе Чӑваш Ен наци телевиденине шаннӑ. Финала тухнӑ мӗнпур спектакле пирӗн телерадиокомпани туллин кӑтартӗ. Фестивале чӳк уйӑхӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Должен. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.